il y a un Dieu dans les cieux qui nous aime. Il y a une histoire que personne d'entre nous ne devrait ignorer. Nous avions un père. Il semblait avoir gagné tous ses combats. Ses semblables et toute la terre l'avaient en admiration. Sa bienveillance envers ses visiteurs fera que son rayonnement spirituel et sa renommée avaient traversé les frontières du pays. Au crépuscule de sa vie, Omar Bongo Ondimba, père de la nation, n'avait pas manqué de nous étonner dans une confession presque prophétique, disant que sa génération et lui avaient été désinvoltes contre la nation. Je le cite dans le fameux « Dieu ne nous a pas donné le droit de faire du Gabon ce que nous sommes en train de faire. Il nous observe. Il dit « Amusez-vous ». Mais le jour où il voudra aussi nous sanctionner, il le fera. Fin de citation. Dès son investiture, le jeune Albert Bernard Bongo signa un pacte de la mort avec le sang des Gabonais. Le contenu voulait que l'océan du Gabon accueille un monstre qui serait élevé, nourri et produirait les richesses pour les Bongos et leurs amis. C'est là les raisons fallacieuses qui font d'eux les propriétaires du Gabon. Les conséquences de ce pacte sur le Gabon en tant que nation et sur sa population ont été désastreuses. Regardez autour de vous. Des familles entières, des noms connus sont liés par ce pacte, d'où les décès enchaînent après celui d'Omar Bongo, et cette malédiction se poursuivra jusqu'à la 4e génération. Pour nous qui avons grandi comme fils dans les couloirs de son palais, nous avons été témoins de choses effroyables. J'ai dû sortir du milieu que parce que Abba m'a prédestiné et appelé à son œuvre. Quand je pense aux frères et sœurs qui ont laissé leur vie, faute d'avoir signé, j'en éprouve encore à ce jour de la tristesse jusqu'au plus profond de mon âme. À vous les anciens du Gabon, les sages, églises, pasteurs, prophètes, l'agneau sur le trône a brisé le pacte de la mort, le pouvoir de Bongo. Un temps de jugement approche. Repentez-vous, le jour approche. Venez, retournons à l'Éternel, car il a déchiré, mais il nous guérira. Le temps est venu, toi qui tires les ficelles d'un pacte vidé de son pouvoir, que tu n'as plus, viens pour ta guérison. De ton corps rongé par la maladie, pour ta restauration, celle de ta descendance et de nombreuses familles sous le coup de la malédiction. Le temps est venu, l'espérance de vie ne sera plus la moitié d'un centenaire. Les plus âgés ne devront plus enterrer les jeunes. La stérilité disparaîtra de notre peuple. La nation n'ira plus d'échec en échec, d'humiliation en humiliation. Oh oui, le temps est venu. Dieu appelle avant le jugement qui arrive. Sinon, que servirait-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Le temps est venu. N'endurcissez pas vos cœurs. Venez, mais je ne me fais guère d'illusions. Le diable ne se repentira jamais. Mais si malgré tout, tu décidais de mourir dans ton péché et que tu sacrifierais ta descendance, peu importe, Dieu sauvera le juste, l'innocent. Et au méchant, il est écrit, l'Éternel a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour de malheur. Bongo Ondimba, Bongo Valentin, a trop tiré sur la corde, elle a fini par casser. À vous qui avez vu la gloire de Dieu qui vient, le temps est venu, c'est notre temps, c'est le moment. Appelé, racheté, élu, l'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en son temps et pour bénir tout le travail de tes mains.
L'Éternel, ton Dieu, te bénira comme il te l'a dit. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu n'en prêteras point. Tu domineras sur beaucoup de nations et ne domineront point sur toi. Notre temps est venu. Il y a un Dieu dans les cieux qui nous aime. Si nous l'avons oublié, lui se souvient de nous. Notre génération peut dire, nous étions prisonniers, esclaves des bongos, mais Dieu a brisé nos chaînes. Nous sommes libres, libres, enfin libres. Nous sommes libres, affranchis de la servitude.